Okay, yachia adofo ama adofo nyina kwaba abepiem ewo GH live so. Yede nsem nyina ehyiawo ena no pa wie anwumre. De ye kan ne so nyankropon twedi ampon wo soro basa yimfre no. Omo ye nyina ho ban. No no moaye na yedwumadi a yedie pa bia no. Enye nhyira na nso abapa wo ha ene ne mo ho. Thank you for watching us. I GH live yede nsem ni hyia asante Kotoko asem bia pie. Yes. Na yes stories na projection and I say I can say update eba ho I say de betudwa. Ema ye na for now ye editorial bi edify ya papa ya de nyina ye offer super legend of a Malik Jaber ho. Say one to media kasa ne ade ade bi update aba ho ye de bro. Sisi coach Kwesi Appiah ede afutu nsem kakra ama papa mu nsem eba na yebedom sukwa and 2 foreign players be and so agents nsensem bi ha kwesi pa omo ha kwesi say hey na coach ya udi Sudan ya wonders any ade coach na utimi ya Ghana mu mebo bi ma ya any ade agent ne ha no coach nso ato ne bo omo mpe rushing bia na chiranko ansan kwesi bo so nti ye de mu nchiremu ebro scout ahodo any agents ahodo ha coach Kwesi Appiah for say omo pese omo de players ebe soma Asante Kotoko na ni nyina so it goes with money any ade nti ye de mu nchiremu ba yenko aha GH live subscribe na be kan ho na ento aso everybody who GH live go far away who GH live. Subscribe to GH Live. Okay, enti ya de nyina ora monyam for James Kwesi Appiah and I that screen so no. Na ora Kwesi Appiah said all this Sudan I wonders no. Enye wanwa but ansana me dey update story ni baba yemfa we ntudwa. Obeka ansakra na ye kobo Ghana Sudan game no. GF ne CAF ni ade ba be ka se coach Kwesi Appiah say or step aside temporary. Say ne be ya bibia be we pay as executive council member pacho I say no we resume GF impanyimfo ekwe meeting otimi kobi. Yes, according to CAF nso agiatum krata ora Kwesi Appiah de ko say ma wiwo mitimi ko eka esco no ho ne ade no mo say ampa ekwema atene otimi eka ho ani latest update e dey my T4 e wo ho nti eno no omoka so step aside na ende November 30th aso ama ono nso wamfane pa anyi bibi wakwa akusiki CAF advice CAF so na sa so ho timi ka ho mo yes scope meeting a ka ho bi we member ya to aba na you wo represent Kotoko ho nti timi ko e ma na ye fe nti so obemu na wanim na ye kan say obemu na utima srewa no kra Kwesi Appiah ai sa be kan school no na bibia awie pe nti GF ho no chirebe di sa na esitianti ande just by the way update ne dey ma NT for ho no now ora Kwesi Appiah biem and aba beto dwa say opanyin aye friend say ora Malik Jaber obekaya na no ade ya eni yi ni say technical advisor and technical director say ema Asante Kotoko boku no na me ba be editorial bi wa ha wo ya ade si na so aba say wo sa aba beto aso nam so wagu nsupa and say wadua papa na be ka say of Malik Jaber enye communication director na emomo ye technical director na say advisor nti papa en ofantene kasa bibria oye interview no so na anhwa nkwada ndi ombepushiwa no aka de yenka na akofa ebia wo adwemu fine na ode bad ye nenso na ebia other members or technical dugout ono nso adwen say ade papa bi right na enkonso na akofa nsem ene ade aba asem ye kan ye no ora Kwesi Appiah en na apenkra ne mpanyifo e ban Asante Kotoko team no e de afutu ama of Malik Jaber say director we dey stro ya na kasa ne atete so me kura ne twa so ne ye bua wa wo fa se wa de nyina oba na munya adwuma no na Kotoko mfa ne ntama pa emfemfra na emom safe ne be grant interview na me ba be fa deputy technical director na me ntimi nko be bia na fa hwan fa Kwesi ne de papa omo se omo sre papa yesu ora Kwesi Appiah mo ya de atofam de no cry example say na ya hu se me ncheda anya yiza nti sa nti wumi nyina enka mum na media for ndi omadwuma ene kasa
nti sɛ also be interview ama omu wi a ombesa akotena radio nso aya analysis e dey afa wa asem no na analysis no eno mutumi ka eka bi show ano man kan show ano kra no masa atwe de na ba bi gina kwantempom se na be ni o masem o ma plan agu paper so no ebe ko kama nti afutuo no de amom so Malik Jabe on concentrate more technically na omboa nia bema anase ne offer ase na ade nyina ogum no mommoa ematim ne mfantoma pa emfemfra rather than say ye ba be interviews bebre no enhye da emwa nti ye da ase sase mo ye kan ye na mpanyimfo nso atimi afa danchi kama atu papa ifo asempa technical director there microphone there eba be dey ewa no ade bia na papa quotation enam Facebook o eni na coach sisi na coach so be technical director assistant na mfahin kwesi no na ya adoso dodo na ya adoso nti ye se ora kwesi Appiah na apren kra MC mpanyimfo no ede afutu ama omu nyina omade nyina ompapa omofa omunia se papa ya na interview ni dia ya teso eno eni ntwemu a yakotia ye dey to fembrel ama enatifo now ya tie say sisia no coach Ogum one coach Appiah etadinsa also ye papa with regards to players coming in and going out near the ade no ho komodi ekoso na no kreba akopɛ wom ene say ora Appiah you see agent wa Africa e ha no enyagro bia no maka jenze o coach na yeso wo team kra o Ghana saa no mo de o kan wo team kra o Ghana na ma ye wa kwada bi o ya ade ye recommend na ma hwe no ye see saa ne ma ni nyina ekoso ba ni nyina mu no se dem din kan ye ni other story mu no Kotoko empre no ho nye foreign player bia signing this very January nyame bo next season the ombe bi pa but this very January there o manya talent pool kama Ghana ho na o mpeso mu hwe mu players bi kama ombeboa ama team ni course na wie pay coach Appiah omunye exceptional talent there and you recommend the ama Ogum na Ogum so ahwe so owo abibrim ha na afi watoa so e dey recruit you say recruitment ni nyina no omuso magyae e dey ama ora ni din e dey coach Ogum ono a e dey ba no mo ya money no be problem na am say o say to abibio na say to nyame kese we yi ato e no mo dey yo na bibia e kama wo dia obeye ene se Kotoko ne ha se eba so yi obekọ stadium no akọba pẹ so say ya pese na yetimi support yi team no na afa na ntima pa de fra na sika ba team ni mu na de bia da na yenya bi e de aye ne mapa e de aboa se nkwada team ne ya tibi o stadium e kan say adakọja achi na igusu develop yi ni nyina yi sika sem nti mum ye nyina ni nyina mo na so stadium mum enko na enso abapa oha ene ne mo ho super fantastic eno ene di free mum edeba yi papa enti say ye wie say ora Kwesi Appiah ene mpanyifo awdo akasa che of Malik Jabe say ya on interview no so no me ba che sisia so de sade to anim ene say sisia no say de medin kan coaching adwuma any players recommendation no papa ba be recommend ya Ora Ogum na omu nyina hwe this very January sente saade a ene talent a abano eno a eno mbewura mu na oma pebi o Ghana pokikra kwan so ape players be say insia ekonso so no ma be join Asante Kotoko okoye videos dada no mu ayaya obehu si abobodin Hafiz Ibrahim mo ene players aka now they abetojwa ene say Ashikwe a obo Great Olympics no ni nua no Emmanuel Entry no eba Kotoko yi se ni omo bo ene abetamu amono adakwada ne kon nti wote se left back no ono so ba be ba Asante Kotoko se de kan na no adana ma na nyo wan nam se ni nuanom a na etwe no ama ono so aba beka team no ho na aye kra behwe no ani nchemu a eba yi papa now two foreign players been so they were ready send come be join Asante Kotoko na no me kan mo ho asem kire no so kwa obi one Guinean guy bi yes made in video crowd to honom and then one Uganda guy ba kon so no ho asem aba be tudwa me pa cho ni nyina mu no sisia no me pa cho Kumasi Asante Kotoko mpanyimfo ese omo twentwen omo nase na players a omo ayiwo omo Ghana se de medi nkan kan ono eno mbedi ho dwuma ansana omo atoa so ahwe omo mpese ombe sika kofa foreign player bia ba na fe na abetena bench ama ato abobose nkofie se wo ye foreign player wo ba be ka ho local no wo be blend ama na ye kra behwe wo be embelliship enye bia fe na aba betena onom aye bia Clovis Cambudi ni bi dabi
no any chimwa aba betuja no nti that two players na nanka eso mo timi eba beka ho panyifo esa stadium video ni pa and sana o matimi ameki any attempt say let's go for yes and I say let's go for no e munchi wo be free ma bia no ye de beto ye na team for NMT with regards to Ora coach Malik Jabe hon sensem enu Ora Akwasi Appiah futu mu de ama papa no say on tikasa so no on this episode there near the two anim say sana akoba ama papa nso agya tum krogen so obete kasa no so ntia ya asempa pa no eni nchemu efiri mu de eba honomo nti this very episode there na the womu aye brew your story ba kwa ye editorial and a confirmation aba afa ho ne senti na house ya ato fem brew the amount no ensem wode ye the amount na update ba kwa ho ne say asikwe a left back the Emma Great Olympics no and you know abet amoa ene catch fancy man entry said the mobile more dazzling Kotoko team nim kama ko manim no asakwada na ni say ade ni mu ede asante mu ede nisu nya bia no ba bebo nti akwada na nka say inchi closer to asante Kotoko a mpanyifo gu so ene no edi nkomo eno eni nchiremu a abanti de beka nyina ne say hi GH live bo modien na subscribe hi ensemre and I'm say data no ehia yi pa yen pese o data be say kwa ya pese o tie na unya very good input and I say unya nsempa na nsempa na himfie nyina so AGH live subscribe na afi eba beka abusua ko ni ho bi ne fa nkwa ni G Chrome me dey Derek Saint Everybody, yeah. Moving to his life, and go far away. Moving to his life. Subscribe to GH Live.